стенах Назрановского центра олимпийской подготовки царит атмосфера напряженной борьбы. Сегодняшний день посвящен совместным тренировкам, где все наставники по вольной борьбе комплекса объединили усилия, чтобы отточить мастерство спортсменов. Мы решили поговорить с самым молодым наставником Султаном Катиевым и узнать, насколько важна разминка перед занятиями. Без разминки тренировка не считается. Обязательно разминка и есть полноценный. Выкладываться разминка, а полностью я четко выполнить те травмы же холтерло, травмы часто хул, травм холер ба, ну надо разминка дикция. Сбаньте полноценный ярик разминка, только не разминка, борцовский разминка на самом деле, человек минут 40 как минимум делать эту разминка. Султан, сам хатır olursun az mesela типар спортого бохтбол кигишнак асхатчи аллызы о спорте уачол масла я хазица о спорт хули моло штанки цуты дел дозол эшно мохтиги оз уачол алтышин гимнастика вахавлар дикавор хан зама халжа нахсу баргучо гимнастика йыгы болжу упражнения я ахар ярыш مش ديال شيء بويرج مش ديكها بويرج شيء باش نوصل يلا هار بير براز مديس تاسو بير قشو دانر على قشو دان ادواتر بو تاستر تاك ازيك سلابو بو так اوس حاجه عن عيانش بس اوس حاجه لك يا بيرش первый агарцы есть нагрузка акробатические упражнения же агарер شيخان كجا شيخان كجا ما كاوز болби варианта нагрузка я чуть бира травм холтерло, первоначально акробатические упражнения, движения, а мы так уже бол табло, так отработки улу бороться да и было. Наставник поделился своим видением важности дня борьбы для спортсменов. Кира обнял был би с понедельника по пятницу, до четверга отработки что, так в пятницу день борьбы общий. Экажуер, карбулакер, назранер, ваш $1000. Ях залмир, ях ковер, куцана ему чиу республики. Оза, або сабыржы, да, таюрт бол, цигя бол, кача бол. Ну, по-разному, что сразу залож, цандин, цанкера, оз багыш, ук ира, кача бол. Ну, как киртирды из халыр день борьбы? Да, день борьбы. Чагы, иш, хамды, ханял, читан, ержы, хар, кира, цатцы напарник, что ну, берегиш, шейлит, боус уже, хули. бороться ди так керцак хатвинчу так борьба кайкыш бесе да кирбола кир борьба кайкыш бесе экажвер так войны чого плюс уж хамдыз уж хаваш китта дука хамел бади кягды Ресха и сун фахалор ал чаги юс бяха шило сун борьбы тренер дукул шоу ше кома хал смешно шоу да смена хови тренер ку смена разом ию день борьбы oluşan direkt treneri sen hoşuyor. День борьбы берегиш хаваш пред сандина. После того, как тренеры распределили борцов по парам, мы заинтересовались процессом формирования соперничества и критериями выбора пар. Опытный борщар, опытный борщ, аутбу, новичок, там, язык слабее, борщ, татар футбол, школе, я перевес хугат. Анда харж лахтер. Конечно. Примерно опытный watching, аята чута, ауушха, цалушха, кирк ауатиха, царцаба. Конечно, лучше травмировать в школе избанцы, харжи. Опытный бары, опытный чинцань, ауату обязательно. Ну, во избежание травмы, вали.
Соревнования, кас нухир. Ацик акачачу, те арвес зу тренеру. И цвеса хану фуду баргбен сваткиш хейж мехежа. Хабякачу, те уже хошху, малавр опытный, малавр ва. Они эти маловасу был. Султан, ты ханыр тренировка дамыш бөлгебе, ерик схваткаш бөлгебе худис бухабеды. Дела хант ершха харжа минут 5-10 отработки геогар на руках, переводы, броски, проходы. Так уже кабабанчу, так замабаш ахушибя, первый бахка баржлот. Мухаммад Гайтукиев, прибывший из Карабулака, рассказал нам о том, как он открыл для себя вольную борьбу и почему выбрал именно этот вид спорта. На борьбу хожу я 4 года. Отвел меня туда папа. Сам захотел. Посмотрел видео Садулаева. Я захотел пойти на вольную борьбу, позаниматься, посмотреть, что это такое, что за спорт, насколько он хорош. Он мне прям в душу зашел. Понравился, и я начал заниматься. Занимался 4 года. Ехал в разные соревнования. Были много, у меня очень много тренеров. На разные очень соревнования ездил, мероприятия там. В Грозный, Кабардино-Балкарию, Северную Осетию. Межрейтинговые соревнования ездил. Там места занимал, да. И очень много других достижений. Тренер Катиев подчеркнул неоценимую роль спорта в формировании личности. По его словам, эти залы становятся кузницей не только сильных, но и достойных людей. Он также выразил искреннюю благодарность своему наставнику, который сыграл ключевую роль в его становлении. زال حلقوش وز وناخا يقيز غولشكل خارج حم خارج ناخا تاني وز واش قيتتس زبان تيخي ودتس وزال حلقوش كل شيء يكبر ما كحم برجوكسن شي ترينر كملوا دا او كوبك وقتانو ميدالي وقتانو ماستر سبورت وقتا كون ستيمو كوتسو мотивацию ойцо центявяны кубок як визм, мастер спорт як визм, соревнования выступать интерес, соревнования выступать и на тренировки язык уже керч осознавать и улов. Конечно, зал чал сукой тан ялжа, тан латжа, замок хай. Чуахаш шняка и чуах муам куя хай мастер. سبيملات هيك هذا حم نقله لهم دهيق عند أخو. ديلا إزمك يقصون نقله شندا سوسون 10 ميل ديلا هم دبقى وقت 10 وجلات أغان. شو أبركلان تاز حنز يا خدك سوسون ديا غلق أحسجوا ديا ده. شو غلق ده بمواد. Не то, что я борьба умер. Жизненный момент, что али понять али, везде чем делать. Что аду хамчи дела с губем было. К нам подходили юные борцы, готовые поделиться своими впечатлениями, и мы с удовольствием выслушали их. Дем борьбу чанчо интерес шаус. Борос интерес ми разные гангстеры. Иванец интерес вот борос. Спорт дики он борьба. Олимпийский спорт, дик спорт чё. وقت الأولمبياد شامبيون خوالي. Вау, بوزين الأولمبياد شامبيون. بوز. ملوز.
Musa was, Nazir Monkey was, Hassan Hamza was, Rahim Chaki was. دخل ملبورش من بوج بو يستخن خميها تاج هني يستخن خلاص Nazir Monkey. في أضراب في خاطرة خلقهم درنا عندنا بس لا في أورد نزيل دكتور كي زول أنت دكتور. يقول كحيك الله سي أمري كحيك يا حلقة بربع في خالص حبيبي خاص كتارس بربع سامي خذ خاطر بريت أصغر بويسر سيتي خوش بريم شورت دال جشت دايانوس سامي ديك بريت ودوس Олимпиад я кажется 6 крат чемпион Европы أزمة بريم штаса один теж А кому الله спортсмен был смог صدق وصل أنا وارد خلني وصل خلني وجدك لطلتي قدوي وصل لحد حتى يوجد أولمبياد دي دوك سبورتسмен بوجه ما هو جو سكر خلني وصل مرت قرر صدق ويقول ده عندي قدوي قدوي ربو سكر Особый интерес вызвали братья Арчаковы. Они обратились к нам с необычной просьбой. Один из братьев решил выступить в роли корреспондента и взять интервью у своего брата. Мы с радостью предоставили им такую возможность. Хочешь да заниматься? Хочешь да? Что еще мама что заниматься? Хочешь мети гак хамдия? نخشش كاخنا وسيلش كاخنا مهتي جسوا سلام عليكم. Республика хания. أنا Фяха. خوز كيلو يا خاي شو يسترى كان Мы сейчас заниматься да? نزرعني صوفي Мы сейчас тренировки. ها يا نورمально. Хай мала года. 14 2014 أنا سمعت خنيه. يا خلاص ترى كل خنا ما جاء موقع. خدنا خلاص خلي تروكش. يا نورمально خلقوا أخطوا Что-то. На трибунах расположились родители, наблюдающие за тренировочным процессом. Они поделились своими мыслями о сегодняшнем дне борьбы, выразив радость и удовлетворение от того, что их сыновья имеют возможность заниматься спортом, чего не было у них самих. День борьбы, я выступил, что كراди, أنا спортсмен, حمل بالبوه بي, тренер حش, كرا يا فرقته كود ملدي من آخر كرا تنبه وكلاش خاني وطش خاني أنا الشهم دي رازنا حماز тренер خو خدا إيتات دات ملا ورا كتراوي ويجو ملا ورا دي هنا شي صوتي ويجو هذا صد بردي هنا شي داير سازو دايتي دي هنا دوت دادود الخلوط ديك لوت بردي
هذا بركة دقة ده دي شغل طبعا سدين بربي قوم دهر سحر راد يوتش كبير عدوى حاجة كده هنا سرنا ما نشوفه والله ما تديت دي شيء لوت كبير خبالش دقرت ده دي هنا شيء وزنه الجر شيء فوق عم ده حد طريقة محمد حي حج دين بربي دوش ايش ده دين بربي دي هنا شيء استدي هنا شيء وزنه خده حجبه شيء هيك موتك خلر ده قايق موتي وما حد مصر بين خنيات تدخل عنده خال وموتي خنيات سبحان بردك وش بيرش دروين دي حنزد هنا بيرش تلبو موت فيت سبورت دي نيدر قايق موتي جورجي ويتي والله قايق متاخم ده بيرش دي انت بدرش تغلري بيرش قايق بيدن ده بيرش دو خمديس اهدي هنا ديل حتى تدي هنا عدلو نوصل دو خنوالك حقن والله دي هنا برضه شيء ده شاش تقبل خود بس ده رديت البباغ دي رديت تحدث بردي تنخلخو دار ده بقى برضه دي هنا بيرج دي هنا ده حول دي ديك بيرج دق دوي نو تانا دق حمديس بيرج فرس من الحية دي هنا دق حمديس لما تدخل صلي اتش ده وجه دي فجأة كده انا صلي اتش ده ايش تموت جوا ده وشرا باشرا ياشرا ورديت الجبوه دقبوه دي وسؤالي نسبيره هو فالغا هذا رديت الواقع طبعا سيدي هنا بيرج دي ديك دو يدري الغا بيرج دي هنا يقدر عطت التري تعوضه زي قد يشكي مع حمدات بيرج دي عدين بربي اتا وجدي هنا لبوا في سبورت ديز ده طب ربونك من هو ترينر باسماتيل فدي هو عمدات فدايتات مالا ميتي اسبرايتي يجو مالا ميتي كتاچوا يجو تو حمن دي ديز دي جيمبر بيدي محمد سبورتي حنو والله أتيت سواق في alır da koy alır ده سي انترس أوزر ستو ألرس هذا دير يوكر da خاص يترين sport هيتر لكن خاص والله هم فرد برات سدسين نواشت أوش محتاج كم جوش شغل صرنا تق محتاج عنه نوتش كانو ستارب كانو وسخريش كانو تق محتاج عنه ده import موليه هو والله موت جوا بيرو رازنت بيرو تريتيا موت جوا شو وقت إنك دعوة نوصل bizim بقى وقت أنا بيسك جنبي مال مورك بوي سرستيس لو زريش تسوات خوتي تشاخ تسبيني كي تاقص خوتي لو تري وش بستا هيك يعني تسخوش سبيني قصة تشاخ صبر بايا جدي سبرين ايش بيواش تقول لا ده عندي غشية خليه يدخل هذا شيء سبت شيء بيرا قلاز شامل حاضر بنوح يعني ها وقت والله رسي والله سيش قولوا لو كتير عشان خلاص خدتهم بعد يجي يعني هاي سمستر بكو проходит же вам пушкосетсун Nasıl ballı tabi? ها Nasıl ballı? 4 лу Akot göz nasıl bal bak biz? اتبخ بس Sen kaçır gelmeyi alır ya. Ha. Vojir malay geldi. Yal bal sine ha bak. دمنت يا штаха сидит Men sen nasıl bal bu? شي بابا стойка 4 баба ашти скален дахка сичи саях бабака. Какие горизонты ставят перед собой тренеры? Каких выдающихся достижений они ожидают от своих подопечных в будущем? خان ياخذ لي через 10 лет خلص через 20 лет خلص. ملا هم كيف تبغى شو ملا достижение إلين خلص. يلا حار بيري
Узал, чмелвал, бири, дахят, еще процентов 100 сразу ответит, да, олимпийский чемпион, халбизм, пьедестал, отвал, первому, я. Мы желаем всем тренерам и спортсменам успехов в достижении поставленных целей. Вперед, только вперед!